Hola mis queridos amigos y amigas, ¿cómo están? Dios les bendiga. Bienvenidos a mi canal. El día de hoy les quiero compartir cómo hice este rico y delicioso sándwich de jamón. Estos son los ingredientes que voy a necesitar. Voy a necesitar lechuga, previamente lavada y desinfectada, pan francés, jitomate, previamente lavado y cortado en rajitas, aguacate, jamón de pavo, queso Monterrey con jalapeños, mayonesa, mostaza, chiles jalapeños en rajitas y chips. Como primer paso, para hacer este sándwich voy a cortar el pan a la mitad. Este pan que estoy utilizando es pan francés y lo compré en la tienda de Walmart. Lo voy a cortar a la mitad para poderlo rellenar. Yo lo cortaré de esta manera, pero tú lo puedes cortar de la manera que tú gustes. Después de haber cortado el pan a la mitad, lo voy a abrir para quitarle la migaja que tiene en el centro del pan. Y así continuaré sucesivamente hasta terminar de quitarle la migaja a los dos pedazos de pan. Mientras que le estoy quitando la migaja a los pedazos de pan, te quiero compartir un poco del amor de Dios. En Salmos capítulo 68, versículo 19 dice: Bendito el Señor, cada día nos colma de beneficios, el Dios de nuestra salvación, Selah. Amén. Después que le haya quitado la migaja al pan, ahora le voy a untar mayonesa. Esta mayonesa que estoy utilizando es mayonesa de olivo. Si a ti no te gusta la mayonesa de olivo, puedes utilizar la mayonesa de tu preferencia. Después de haberle untado la mayonesa a los panes, ahora le pondré un poco de mostaza. La cantidad es al gusto. Si a ti no te gusta la mostaza, puedes omitir este paso. Ahora le pondré lechuga. Esta lechuga que estoy utilizando ya está previamente lavada, cortada y desinfectada. Yo la corté de esta manera, pero si tú gustas puedes poner los pedazos grandes. Como siguiente paso le voy a poner unas rebanadas de jamón. Este jamón que estoy utilizando es jamón de pavo, pero también le puedes poner jamón de cerdo si así lo deseas. El sándwich de jamón de pavo es una preparación muy simple que con pocos ingredientes puedes impresionar a tus familiares y amigos. Este sándwich de jamón de pavo es un bocadillo saludable, muy sencillo y muy rápido de hacer, adecuado para el desayuno, almuerzo y cena. Como siguiente paso le voy a poner queso. Este queso que estoy utilizando se llama queso Monterrey con jalapeños. Así lo puedes comprar. Yo lo compré en la tienda de Walmart, pero tú lo puedes comprar en la tienda que tú gustes. Ahora le pondré unas rebanadas de jitomate. Este jitomate que estoy utilizando ya está previamente cortado, lavado y desinfectado. También le agregaré un poco de aguacate. Las cantidades de todos los ingredientes son al gusto. Ahora le pondré chiles jalapeños. Si a ti no te gustan los chiles jalapeños, puedes omitir este paso. También le pondré otro poco de lechuga. Ahora cubriré el pan con la otra mitad. Después cortaré el pan en pedazos medianos. En un plato me voy a servir un pedazo y lo voy a acompañar con unas ricas papitas o chips. Bueno, mis queridos amigos y amigas, así quedó este rico y delicioso sándwich de jamón de pavo. Espero que te haya gustado esta rica y deliciosa receta. Gracias por ver mi video. Bendiciones para ti y tu familia. Adiós.